Hello friends, welcome back to North East Time. Today, 20 January 2022, I'm very excited to bring you this video on 21st Triennial Session Conference cum 60 year anniversary of the Nagaland Dobashi Association with a special guest, Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio and honored guest Shri K.T. Sukhalu, IAS retired. This mithun is a special presentation for our special guest, Shri Neiphiu Rio, Chief Minister, Nagaland. And the next one is for our honored guest, Shri K.T. Sukhalu, IAS retired. All the HODs, civil societies, head publics, Dobashis are present here at the Zunheboto, waiting for the arrival of the chief guest. So be with us, enjoy these videos and watch until the end. Arrival of our honorable special guest, Shri Neiphiu Rio, Chief Minister of Nagaland. Okay, thank you. Thank you. Guard! General slow! Come on, sight! Guard! Bajang! Sight! Yep, Zunheboto, Guard of Honor Bar, Dol Angels, Ek Pikuldar, Dol Jawan, Hadre Serman. Guard! Bagal! Sight! Sanjay khara rahe. Guard! Officer! Sight! They hate. Running down on the beard, the beard of Aaron, running down on the edge of his garment. It is like the dew of Hermon descending upon the mount of Zion. For there the Lord commanded the blessing life forevermore. This is the word of God. Shall we look to God in prayer? All glory and honor, because you are worthy to receive all our praises, our thanksgiving. We worship you. We honor your name. Father, we thank you so much for this wonderful day that you have blessed us. We thank you for bringing us together here in this place to participate in this 21st. Tai etu bell ketia maribo, election laga time ahi ase, etu janibo lage, sob etu revibrate kuribo, sob laga mon te. So etu laga awaz huni thakibo lage ami khan. Next, we have K.D. Skalu, IAS retired, advisor for school education, Government of Nagaland. Tai morom para uthi kena bhal ase koina janai di ase. Next, we have our honorable advisor, Kopai. He may kindly stand from where he is. Next, ami khan ase, ami khan la hodai respect kuri thaka, ami khan Dubashi laga baba, ami khan laga Commissioner Ino Rovilodung Mor, IAS, Commissioner Nagaland. Tai ekbar morom para uthi dile bhal ase. Spear toh olop khata wala sai dibo lage, piche te bahut jaise sir nimite. Next, we have our respected DC, Peter, Ino Peter Lijamo. Thank you, Mokokchung District, for entreating us. Koroni ekta. Ses ekta. Spear. Aru guest, honored guest, morom kuri kena ekbar ami khan laga present kuri bole request kura. Next, Ido Kukai, advisor, SCSF, LSCPPT, Government of Nagaland, ekbar. Second, Deputy Commissioner Eno Peter Lijamo, NCS, tai time over ase. Thank you, Mr. Chairman, for this time. At the outset, I thank God for having brought us here together for this conference. On behalf of the district administration of Zunheboto and on my own behalf, I extend a warm welcome to our Honorable Chief Minister of Nagaland, who has graciously agreed, consented to come and grace this occasion as you celebrate the 21st Triennial Conference cum 60 years anniversary of All Nagaland Dubashi Association. Sir, your presence here is an inspiration for all of us, and I'm sure your presence here will inspire the Dubashis, who are the backbone of the district administration in the state of Nagaland. To the Honorable Chief Minister of Nagaland, subject, prayer for construction of Zunheboto District Dubashis Rest House. Sir, with reference to the subject cited above, the Zunheboto District Dubashis Association, with utmost anticipation, put forward our requirement for a Dubashi Rest House at Zunheboto Town. Zunheboto District HQ, despite being an old district HQ, has shortage of accommodation and housing facility for Dubashis, causing great inconvenience to Dubashis, especially DBs from outposts. The Zunheboto District Dubashis Association has already acquired a plot of land for the purpose of rest house construction, but the paucity of funds has handicapped in realizing our dream for a Dubashi rest house. Therefore, the Zunheboto District Dubashi Association would request your esteemed office to kindly intervene and assist in construction of DB's rest house at Zunheboto Town. Vikia Chopi, President, Zunheboto District DBs Association. Next, we shall have special song, There Is a Hero. This song, the title of the song itself says that our honorable CM is the hero of the Nagas. So let us hear from Ili Zimokali K Rodoba. The time is now given on. Presentation ami khan ke dise, bishi thanks apna khan ke di ase, aru ki rasta te ami khan bi modot kuribo paribo, piche te sai lobo. Thank you very much. Thank you. Thank you. Aru bohibo. Ama khan meeting lua laga leader, Ino R Kemerio Yimkhiung, General Secretary, Nagaland Dubashi Association, aru amar logote aha colleagues, entourage, amar TK Sukhalu aru Pukhai, amar Chieftain, Commissioner Robilato Mor, aru respected Deputy Commissioner, Miss Ino Peter, aru ama khan DB laga, Nagaland laga DB Association President Nagaland Temba, BADC Zunheboto Keo, aru BADC aru Dubashi district representative aha bilak, district officers, aru participants ke dhanyabad di ase. Apnar 21st Triennial Conference aru 60 years anniversary laga 3 saal ke meeting boha conference loi kena kali pra bohise, ami ke bi mati kena aji apna khan logote mangya nimite bishi khushi paise. Isor morom kuri kena ponchai kena apna khan logote meeting loi thaka. Apna khan morom ami ke aru amar sab amar logote aha khan sob logote present dia khan nimite bi apna khan ke sob dhanyabad di ase. Amar logote kotha koa nishina, etu Dubashi, etu laga hoile British laga legacy ase. Dobasha, mane kotha ekta nohoi kena duita, tinta, charta jania manu British khan cholai kena ahise. British khan bi ama khan kotha najane, ama khan bi tai khan la kotha najane, majot te tai khan logote kam kuri kena, hikai kena, etu khan cholai kena ahise. Aru enaka cholai ahi kena 1937 te British khan tu etu Rule of Administration of Justice and Police in Naga Hills koi kena 1937 te rules banaise aru DB khan ke etu power di kena case bi lobole khali kotha para interpret kuri kena, motor na kuri kena, etu khan banaise. Ki jane, ama khan forefathers, elders khan tu Dubashi British khan boga manu logote kam kura tu bhal kam kurise niki? Tai khan laga biswas, trust tu pa nimite, enaka nai, enaka manu cholabo lagibo. Apnar laga honesty, hard working loi kena etu rule banaise. Aru ama khan state pai kena aha tu British legacy etu adopt kuri kena assembly te etu 1937 British Administrative Justice aru police laga rules banai kena Nagaland Legislative Assembly te 1974 aru 1982 te DB laga rules tu amend kuri kena DB court etu khan banai kena ahise de. Etu nimite ama khan biswas, Dubashi khan kinaka government laga biswas loi kena kam kuri ahise, aru kinaka apna khan ke biswas kura nimite power paise. Dorkar hua para etu Naga laga tradition aru Naga laga customary court tu takat kuri kena ahise. Etu Naga independent mangise, independent hobo, sovereignty hobo, India logote nathakibo koina ahise. Hoile bi, napaile bi, 16 point agreement sign kurise. Tate agreement sign kura te, etu time te bi sign kura toh ama khan sign kura bilak apna khan jane, 16 point agreement te clause 7 te, 8 te aru 9 te etu kinaka ama khan laga tradition, ama khan customary law tu bhal para loi jabo, etu government logote likhise. Aru apna khan jania khan, najania khan bi thakibo, etu nimite ami kinaka 16 point te, clause 7 te likhise, 8 te aru 9 te etu puribo. No act or law passed by the Union of Parliament affecting the following provision shall have legal force in Nagaland unless specific and specially applied to it by a majority vote of Nagaland Legislative Assembly. Assembly te majority etu resolution pass kurile, Parliament te law pass kurile bi nalobo. Etu tu ekta hoile, the religious or social practices of the Nagas. Second hoile, Naga customary law and procedure. Third te hoile, civil and criminal justice as far as concerned decision according to Naga customary law. The existing laws relating to administration of civil and criminal justice as provided in the rules for the administration of justice and police in the Naga Hills District shall continue to be enforced. Ami etia puri dia tu. Aru charta tu, the ownership and transfer of land and its resources. Itu khan sob tu likhi kena dise, aru 8 te hoile local self government, mane ama khan nijor niyam para chola. Each tribe shall have the following units of rule making and administrative local bodies to deal with matters concerning their respective tribes and areas. Mane etu tribal laga rule aru administration loi jabole tu authority dia khan. Ekta hoile village council, second hoile range councils, SEM koi kena aha tu. Third tu hoile tribal councils. Tribal councils mane etia bishi bhag manu tu tribal Hoho etu koi ase, kintu eneka ase. Aru etu tinta para, these councils will also deal with disputes and cases involving breaches of customary law and usages. Ta khan ke power dise. Aru etu administrative of justice, etu hoile bi ama khan appellate court thaki kena, the Naga Tribunal for the whole of Nagaland in respect of cases decided according to the customary law. Eneka ama khan 16 point agreement te koa aru decision etu ama khan laga hisab te hi jabo. Parliament Act para nohobo koi kena Article 371A te etu likhishilo. Ama khan bishi bhag manu etu jane, kintu na jana nimite khan nimite aru koi ase. 371A te hoile special provision with respect to the state of Nagaland. Ekta hoile, notwithstanding anything in the constitution, A, no act of parliament in respect of religious or social practices of the Nagas. Two, Naga customary law and procedures. Three, administration of civil and criminal justice involving decision according to Naga customary laws. Charta hoile ownership and transfer of land and its resources shall apply to the state of Nagaland unless the Legislative Assembly of Nagaland by resolution so decides. Etu sabi, etu nimite India tu ama khan state dia tu special provision di kena Naga tradition aru Naga customary tu apna khan hi sabo. Ama khan ke etu tradition, culture khan, customary khan preserve kuribole tu apna khan hat te ase de. Aru government apni ke modot kuri kena ama khan milai kena kam kuri jabo koi na apna khan ke dikhai ase. Din olop biya hoise, etia bhal hoi jai ase, ama khan jabole bi time hoi jai ase, kintu apna khan aru sambhale meeting lobole toh bhal para lobi, bhal resolution, bhal decision lobi, Naga manu kinaka unity thaki kena Isor blessing pai kena Naga as a people bachi kena jabo, etu bhabna loi kena bhal para kam kuribi. Thank you and God bless you. When